Tel Avivist põhja pool asuvas piirkonnas toimus pühapäeva hommikul intsident, mida Iisraeli meedias nimetati bussipeatuses terrorirünnakuks, milles hukkus üks ja sai haavata vähemalt 32 inimest. Järgnevates aruannetes öeldi, et 35 sai vigastada, 5 neist olid raskes seisundis. Kurjategija ja ainus hukkunu on tuvastatud kui Ramin Nasrallah, araablasest Iisraeli autojuht, kes elab Iisraeli keskosas Galan Saves. Siiski jääb mõningane ebaselgus selles osas, kas see oli tahtlik terrorirünnak või võib olla kohutav õnnetuse tagajärg. Sündmus on endiselt uurimisel, kus suures Times of Israel teatas surnud bussijuist, et tema surnukeha saati Abu Kabiri kohtuekspertiisi instituuti lahkamiseks, et kontrollida, kas tal on õnnetuse põhjustanud tervislik seisund. Kahtlus on laialdaselt langenud tahtliku rünnaku teooriad, arvestades, et see juhtus vahetult väljaspool tundud killoti sõjaväebaasi Iisraeli keskusas ning Mossadi peakorteri ja mitme IDF-i luure üksuse lähedal. Virginia ametnikud esitsid 28. oktoobril USA ülemkohtule erakorralise avalduse, milles palusid kohtunikel lubada osariigile eemaldada kahtlustatavad mittekodanikud valijate nimekirjadest. Taotlus esitati kohtuses Beals versus Virginia sisserändajate õiguste koalitsioon. Taotlus suunati ülemkohtunikule John Robertsile, kes jälgib Virginia erakorralisi kohtuvaidlusi. Peamine kandidaat Susan Beals on Virginia valimisvolinik. USA 4. ringkonna apellatsiooni kohus leidis 27. oktoobril ühehäälselt, et nimede eemaldamine valijate nimekirjadelt 90 päeva jooksul pärast lähenevaid föderaalvalimisi näib rikkuvat riikliku valijate registreerimise seadust. Föderaalvalimised on kavandatud 5. novembriks. Eelmisel nädalal korraldas Saudi Araabia oma rivaali Iraaniga Omaani meres enneolematuid õppusi, mis on märk piirkondlike jõudude vaheliste suhete soojenemisest. Pärast teadaannet kiitis Washington heaks massiivse relvamüügi Pärsia lahe kuningriigile. Neljapäeval teatas USA, et on heaks kiitnud 1000 torust käivitatud optiliselt jälgitava traadiga juhitava Dove raketi müügi Saudi Araabiale. Raytheon on 440 miljoni dollari suuruse tehingu töövõtja. Washingtoni pressiteade leppe kohta tuli pärast seda, kui Saudi Araabia ütles, et viis kolmapäeval Iraaniga läbi ühised mereväeõppused. Samal ajal kui õppused annavad märku Pärsia lahe suurriikide suhete tugevnemisest, võib Washington, kes pakub Riyadile tohutut relvasaadetist, toetas ka Iisraeli rünnakuid Iraanile, nurjata sammud stabiilsemate Saudi Araabia Iraani suhete suunas. Laupäeval naise tavaõiguslikul elukaaslasele tehtud ettekirjutus takistab doktor Ellen Viebel või mõnel teisel meditsiinitöötajal aidata 53-aastase Alberta naise elu 30 päeva jooksul lõpetada. Naise elukaaslase kohtavalt öeldakse, et tal diagnoositi bipolaarne häire, kuid hiljem veendus ta, et tal on akatiisia, võimetus paigal püsida, ja hakkas suremisel meditsiinist abi uurima. Ta ütleb, et meditsiinitöötajad ütlesid tal, et seisund on ravitav ja ajutine ning seda saab hallata ning ta ei saanud Albertas suremiseks abi saamiseks heaks kiitu. Taotluses öeldakse, et ta leidis seejärel viebe ja et Vancouveris asuv arst rikkus oma seadusjärgset kohustust, kiites heaks abi suremisel seisundis, mis ei kvalifitseeru, jättes samal ajal patsiendi haigusloo ülevaatamata või läbi viimata täieliku tervisekontrolli. Ükski väide ei ole kohtus tõendatud ja viebe lükkas Kanada pressi kommentaari taotlused tagasi. Neljapäev alguses levis video Kentucky valijatest, kellel oli probleeme elektroonilise häältsmasinaga, mis valis Kamala Harrise, kui valija oli vajutanud Donald Trumpile. Kuid see aeg on teissugune, sest kohalik maakonnasekretär tegi just Facebookis avalduse, milles kiinselt probleem tekis, kuid mitte enne, kui ta oli seda eitanud. Laurelli maakonnasekretäri Tony Browni sõnul võeti masin kasutusest välja ootates AG kontorist esindajat. Avaldus öeldi muuhulgas. Kui olete hääldussedeli märgistamisseadmest tagasi saanud, saate oma valikud enne skännerisse panemist uuesti üle vaadata. Kui tegite vea, võid seal hääldusedeli rikkuda ja saada veel ühe. Kentucky seadus lubab ainult 2 rikutud hääldussedelit.